O laka sal tuk thaka. Akon din sal phai khe o mui kwtwng naitugwi mang phalnani. Jora maya lei thango ta, satung tung tongo. Nokhola phai jago sitra bwle. O satung tung tang phar ma kwlangnai. Aya, bisma samani. Uff. O mo busuk rokno khatama kwrwi kha. Kai rohorma laka baluk kha. Thango maya akon kam pailaiya mo yak bukcha bo thangraya. Kisa misa mui kwtwng phalwi niji bo chanani. Bong bagwi bo kisa tlangjawano rang rok khatwi je thokjakmani. Mungsa mungsa phano pai riya ano hinwi. No thangmaya wng tongjago. O yang watwi rok wai kongrai rok manjagwi lumui. Bithi rok kisa misa chaima tonghai rang rok aro se baiwi. Tei koyek din porishrom khai thangana. Kisa se income khai. Uff. O dabra, nini aro kisa se mui kwtwng manang no? Mui kwtwng tong bwle, ko loti rok tongo, muya kisa tongo, phan rok tongo, hwnkha? Iko, biko ma haplo kisa nangmani. Muikhum haplo khai kwrwi. Abo kisa tei lupo pasiko. Abo no rohormaya? Abo ho ta, abo nang tokha hinche. Tei naso nangkha ba? O ani bwrwi bohok kotor sam je tokha. Uff. Abo ni bagwi se nai phai hinche nini aro ma phaisio. Amo mangala kha. Dophan phui hogor dabra jangdi. Busuk no naya baluk suka, bong nang kun dina kwrwi. Ang bongno se ma rinai, kai romani ma thai ko. Mangala, mangala. Hwnkhe thaipung bwswlwi le? Thaipung bwswlwi bo atwi no, mundu dwk tongo, abo tei koi din khe muna na. Abo rohormaya. Mo kun se maya bwlai khe naro. Tei kubun tongo. Tlang de, iko loti ro. Nangya, abo se nangmani. Hwnkhe le. Thaipung bwthai rok pang kwrwi diba? Thaipung bwthai bo punang ya khuta baksa kha. Da ko tosto ang dugar man naisina. Tei kubun naisida kon. Tei kubuni ko, koi din pore phaidi. Da ko, da ko. Manana. Mo ang busuk rok bai khatijak hinwi se. Je ang nango hwnma khe bui bo nang khu. Tamo bai kaisa duniya. Je ang hamjago chawano busuk bai khatiwano hwnkhe abono bui bo sano. A loti rok pa pailiya. Uff, lengkha. Mo kunu samung kwrwi. Bor thana kanu. Se manse tongo bwlasa. Kasi bor mansa. Pai pai phaio. Ni bai khe bo rang mansa ang sarang ni ma kere. Bo se mansa sa. Handani kere, taj male kere. Bo sor sai tongo. Kam khai kam kam. Te te te. Bo se bichoro, omni mane hone mane. Ginda 24 ghonta omni mane chajak. Kam re khama kere. Nini daro bini ni daro bai, oro tono eno. Je jao bo yamui yabeng, mane masa da samo bo sun khaima kare. Oro di. Thane, nogo hapde. Pas le mana a. Bo kopal hamyang yang ma kachiro. Asai gana ko. Bo no ko kori ka. Bai phaikhe baino sainani, kumui asa ani chip chamani. Dadu phaikhe daduno bo sainani. Chip paikha maikha, kumui chakrak aswk bohok kiting kiting, bohok bo kotorma chai se baikha, bui aswk mai ma chaya hinwi ton tonmani chana hinwi. Tamo khalamo cherai. Ang twi khorno thangphuru se kaham kwlang thangmani. Tangwi kap tong subo khorbo. Tamo sabu gala. Tangwi kap tong. Kumui ya da ani chip segwi chai se baikha bo jotono kam rok bo khario, nok rok bo phario, bwkhanai bo malis khario. Tamo, bo da nono atwi rok hinto. Bo tini nogo phaikha tung. Bo cherai ni chip rok tangwi segwi masa. Nokni rokni nokhor khani sao. Ano. Bo de nono atwi rok hinto. Wngkha ta kap siri kwkwi. Bon tini nogo simi phaikha tung. Nogo phaikha hwnkhe je bon tini phikung phatiri sinani. Kaji swkang khe kok kotor kotor samani bo. Takha cheraino mang atwi khaiwi wngwi tongo, naslejak tongo. Bon tini nogo simi phaikha tung. Tini khe tini no. Tamo kolok kolok tamo lama simi khlai tongkha bla? Tamlai? Ang twi khongna thangsa hinche kwkwino chip chai tongma rok, chip rok segwi chai tongphu. Tai bwsak rok bo malis rok khairi tongphu. Bo bo tang atwi wng? A cherai bo ba, dak cherai rok atwi hin tong bo? Mai mui rok khe song bai kha? Songjak babu. Moso rok iko moso kwrwi wngwi twi phaikha. Goda kho mungsa khai de. Di bo chalai ani bo biyang thang tabuk biyang thang bo bo jaga thang bo. Siro nuk phaiya bile nogo. Bo tei tongo hingo hai da bihik bwsa gwnang bo tangkhai chai sani bo bo wansukya da. Bo cherong bo tei hin tong bo. Cha chama nwngma rok tang hin tong bo chanai bo cherai borok bo chanai bile phaikha chung tini bono. Amsa bokhorok motok khe ang me dokha. Mo oni sono kori nyablasa, babu bo dukan thangsa. Tini khe tep susung kha chiraino tini ang. Emon khayano. Tongra kori, nung nai gana ko. Oi, chakraksa. Phaila yango. Bwsak sini bwsak bwsak. Kamo khaidi ya khai, kamo khayang khai. Nini dada tuno ni ang nono. Kumui yak sao, chakum chana. Chakum chakum, kai khaidi chana ang khai. Choka kolsar phene tini karimaya. Kamo khaidi. Taini chinogo phai, ni bai bai. Ni dai bai tongmaya de. Phaikhe manwi mang chanani. Rotom ten chai tongo. Yang chimni khatung yang sri yango. O loti rok bo tor bai kho chikon chikon. Norokno kholwi ri kisa. Bwswk rokno bo khatang thangha bazar rogo phalwi. Puisa rok makhai thanani tongmani. Mole koso kolok nuk. Mo loti kaham ta. Aya, aya, tamla bo. Oma yo, sibu suka oma. Bo tu dak le. Oma, tam sibu bongkha. Ha? Tam sibu kupa. Ujur le ang khina se kau kupa. Kupa yang te putor ma ngala kau kupa. Ma ma thang ang khina. Nwng kaisa kok khwna manthai. Tamo? O mekini phani bura kwrwi da. Abo thwitha po. Ha? Kubui da? Tamo bwtwi khaitani rok thwitha kha bo? O chibuk sujo hin khwna o. Abono kisa o busu song kwrwi da. O busu song saimaya kuna kisa nwng dodor thang kisa sari gari. O bachwi oni man de? Ao sawana. Aborok oni bipor tong tongkha ble. Yang bini dabra thwima saimaya na chibuk sujo thwngwi wngo khwna o yang thangnai mani kubui kubui kwthwi nukha amo thaka. Chibuk suma bai thwitha kha na? Chibuk sung thwi po. Abono kisa nwng dodor thang sari gari. Do ko. Kwkhwi, pori baya khuda school thana tiyar khaidi. Moda tini nini dress. Kandi ako. Tamo boro thana bai tiyar khai tole kasa. Oi, school twlangnani bono. School aska twlang nangya. Hai ta, ate rok khai tongkha. Mo kaisa kobono. Tamo school pore kha rang nangya, deba tuition khoroso sabila sa. Boi paiya rang nangya. Nwng ba agi no gosijak bwla sa porina hinwi. Takhai tang ate khe kok no tong sa bukhe. Kok ba sakai tang bo kok je phano sai mano, nokha phano khak mano. Kok ba pore pore no ya tong di. Nwng nang yak no mano khorang kok ba kisa de. Pore pore ka no samung khai di. Ang thura ko. Mukire mukire pali ya pore kese kese na mani. Khalo ka ga kese kese sa no nang ba. Bai, ang school khaliya. Kwkhwi tei bwtwi khai ma thangsi masa. Ang bo pori se manglak hwnkhe nini kumui bo taga tei hin sai tongkha. Nola pori na mano pori se manglak hwnkhe kwkhwi tei. Ang bono rang mansi dong ta ang pori sinai. Dadu bo swkang kaisa kaham kaham hwnwi. Tago oro phaimale atwi se. Bo atwi hinwi kaham hinwi saui kaisa phaimani. Baswi. O baswi nogo da. Baswi. Ha. Ma tang kabe chokse baswi. Nini dadu thwima khor mani te kable. Kam khe dadu thwi thangkha. Da khe dadu se thwi thangkha bo. Tai kwpal hamliya chini. Hino khe thalai gna. Kumui no twlangya de bo bai. Bono kumui kumui sana naiya bono hade a kobono sai ta khaina de. Mo watwi se phaiyan ble, tamo nogo sip sip aswk nokho soma bo. Tei mo kasing ban paiya himani tapsuk barmani tong khaino, phal se paibe kheno. Oi, jara bwthak re. Oi, sade manthai. Biyang thana ba? Kasing ban paiya himani mui thokya, o khebo masa sok gudok rok mama se mos deno mama. Kasing ban khe thogo. Thok bwla mo song kang kha mo jen sai bwsa aram nang oi. Phatlo tong phatlo goi. O khai hai se tam o basai. Nin bihik ta. Tam swkang khajak se himle. Ha, thani khwnai maya ko. Uro ni curious bai nogo ako thangwi se swkang naijagwi se nwng bai kai rwhopu. Ang je khwnama ta. Ha, ni dadu ba ano sablasa keba hamjaya ko serem hansini. Chwla rok kwrwi sablasa. Wngano. Swkagwi se swkang maya maya wng tong se tak phan pogya khwnang ya khai swngnai je kaham khai. A curious mani ya diba? Ang kaijak mani 2-3 din pore. Bini dara hinwi, dara hinwi ang bo ringma tongkha. Nok kaisa kalang thangkha ta, ang khai ta bini kwkwi bai ta ani kwkwi kwbang kwlaio, ma thangkha ta. Tei si nong nogo thangwi dara hinwi nogo thang tongkho. Ang kwba dara bai dara bisa sini kalang thangkha ta. Ba, wng lai kha kam. Ani dibo. A twi no curious bai si thangjak po. Ngana naga se tongjak chajak rok na bwla sangkha. Tongjak chajak puro direct ang nono supply saliya ta, tongjak chajak hin sana nono khai nangkha. Tongjak chajak se o bwrwi. Ni kubui khe bo hamno saimano bole. Kubui khe saimano pura ani khunju bai thang se khwnai phekha. Nang ano khunju rok kunu khwnaya bwla nang thai khwnai khwnao tam thoi de ni kubui ji kengra de kubui. God promise no pura kubui. Mendra bra de saima ka ka kham bole ang babu ni kok kisa khwnajagwi se bwla e. E kham boi ka ka khamo. Amtwi ding tong bo. Ang khai ba uansukha bini buma ba kwrwi hinwi ang kaijak kha. Kaham kwrwng khe tonamani hinwi. Bo khai chwla nahajak si, amtwi khela ang kaijak maya ta, bono nogo thangno kha ang bwrwi kha. O oni no da ang. Chwla nahajak si bole, bono nokni ang nokhor maya pura tini. Ang mutire porono biya. Mo nok nokhor maya khai. Ba, kok sob tong tero na, bo sa saya bwkhan ko. Thangno kha ang pura nok nokhor maya pura no, no na ta de. Nwng to tongra do, olo malaya ne. Oi jara o kasing bahan paile diba no? Te mo kobor se bwla. Tamo kok rok sajak tong rikha, kubui kokno bo sai rikha ta. Tahai jol jagwi ni hari. O, nogo borok kong phano, o, khainai kwrwi. Tei ta khai ba, borok ba, boyoskor borok ba. Masa kono kwrwi a nogo chwrai tongo bo. Haiya, thango borok thok. Oi, babu. Ha? Babu. Tamo? Nwng kha ano bomo hai bwrwi bai kai rikha sa ano. Abo ba nono ba saya koi no nahari nailai kai rikha be tang ba bwtwi ba. Nwng khe khna kha ano no bwrwi. Chwlai hamjak tongjak chajak khe po. Ano tini manthai bwrwi ate rok bang bo. Ano tini manthai sero manthai. Bo saiman tong ta. Manthai sai rohor kha ba bini kok bai bwtwi bwi abo tabuk atwi na klai bo. Bo nu paijak se. Hai, hai. Bo wa bo nwng aphuru bini jalgo sablasa chwla rok kwrwi, nwng hamjakma kwrwi sablasa ano swngsa bwla aphuru. Nwng chwla rok tong tong kwrwi simi hwnwi. Atwi rok, abo atwi rok hin samiya bwle. Ang babu bai tongmaya ang kaknai. Ang bai kak khanai. Ano kha ang kha amtwi chwla nahajak thujak rok bai ang khai nwng hung khanane. Ano bui tai tai saono bwlasa. Ano ko mathai nugwi sai tongkha. Bo sai khang sai mangla khamo. Mo tabuk ang tak tang khai ang kak baba ang tongmaya. Nwng kita na mo hai kai risa. Ani kok normal hinwi kaijak mani. Bo tang das tola gana nang sa. Mun tusa sala bang tongnai. Nogor hode ang tongya bo bai. Tam sana ang baba tabuk nong beta sang bo. O, a korong sa khe tabuk. Ang mala si bile. A bising bising ko se bim manai tujak. Rang se khoro sa saima. Kaijak phuru. Alna surke se maya. Khar sur se maya na bole. Rijak phuru maya. Oh, khana kha, khana kha re. Babu, buini kok bai ya. Oh. Bo ba cycle ang thangmani busu, busu bai tongo, bo bo khe bo khe bo bo pha. Oh, khe jak tini. Aborok manwi twi rok dukhu ta nang de, buini kok bai bo. Oh. Kisa wansugwi naiya koi nwngno buji nai gari bwtwi tei koi din. Nai khe no khuk. Abono, abo nwng bwkha wasuk sina ta khai di. Sanai sai rohor kha, nwngno. Abo nogo thangwi kwchang kwchang sana. Bwtwi tan khe. Ang kwrwi gwnang amo saimaya ang. Bui kaisa hwnkha ang tei o gari rok ma kham bwlasa. Ang boi tongmaya thangkha ang ano a bwrwi bai ang top tongya top chaya tei ang tei tongliya ang. Rohordi nogo rohordi patokdi. Baba ang tongmaya bwrwi bai. Oh, oh. Mo cherai tai ang buju nang kha. Oh, usuk thamji kutung bai. Ang ma tang hai nang kha. Oh, kapal bimang klai sukha. Saimali ang te. Pa, mokol gwdai sung tolai koblasa. Oni mani nini kubui kok khna khe sade, nini joto kok khnajak ang. Tam kok khnai hai. Nwng ba swkango chwla hamjak se blasa. Chwla bai tongjak blasa. Ang khnao. Mathai na sai oro lama buru. Tamsana aswk soi talsa. First no chepur khe nwng sana rwngya de. Abo ma hai khe ano yang yang tai tai khe kok sai toni. Nwng tabuk kubui kok sanai sadi ya khe bel tongo tini. Tabuk ma sanai. Ang nono o kokno sana no hin tong. Nwng bai ang jobordosti se kaijagwi ma phaio, daduni kok bai se. Ang khe o rest bai no hamjak tongo. Agini simi no dadu sano nwng bai jobordosti kaiho. Ang nwng bai kaijagma simi tongya. Daduni kok khnaui se ma phaio. Abo khe gosi mari kwtal swngjagwi. Nini a chwla bai thangsi rang khe narwk maya. Amtwi rok bai ang nukhung khai maya amtwi swkango tongjak chajak rok bai. Ya khe manwi khini jega bukhung phani maya. Na khat alani kha na kunu rikha. Kaijak phuru tusuk kaisa twi maya na bwle. Ya khe rang se bwswk thangkha kaijak phuru. Tabuk khe oro ano dorbar khai tongkha lasma sija. Ano dabi khe dabi rang. Nandra jar bosoro nukhungo hai hostuni paisa no. Ang abe bwrwi kam kaham hambo tongmani online tei. Takhai borok kaijak ano bejak khair bikha. Tai si logi si baham jono chujak kho mani charma charma. Tamang tongo abe 24 ghonta din rat chai tongo. Bes koi jaga chip, chip khe chocolate. Twi bo nwngma mang nwngma mani. Bok tor samai kha. Tamo sai man. Nokhor tini bisingo no nokhor de. Ang oyo bwrwi kaijak nani. Nwng hai bwrwi bai ang tongya. Tongla tala bai ang tongnani. O nukhung amtwi rok bai ang nukhung khai manglak. Aphuru khe bini daro sate chai ba. Chwla rok kwrwi hamjak yana rwngya kho. Yang khai jang se tongjak kho. Tamo to phajil jang se nokhor jang nogo ma tongya. Babu kwrwi sani babu no nokhor de o nokni. Nwng bai ba ang kaijagwi se nukhung khai paikha hwnkhe tabuk boro ang tei thangsi nasa, boro thang nasa ang khe tabuk. Kiura swnwi boro nahai si nasa ano tei nwng bai se kaijak paikha hwnkhe. Nwng nini hajam chwla bai thang tong, nini daro nogo thang tong na, sorgo sakar thang tong, boro bere tabang saima kok ya bwle, no non kus kutul siri. Kutul di hwnkhe kutul di hwnkhe bari kwlaino phingo phiya. Amtwi bwrwi no nasing maya, chini nukhungo amtwi hai rok mwchang ya. Tojo chajak rok. Nwng o nokni tabuk ma khama nokhornai. Chini nukhungo ma hai mwchang ya. Tabukni bosong nokhor de phing pharnai khain tongo. Ang lasa rok tei khe bejaba tongo. Ang kok saphuru no nokhorna khe nokhor di. Thangya ang nwng bai tongnani. Boro thangna sa ang bai tei. Nwng bai se kaijagwi phaikha hwnkhe ba tabuk ba nwng sani bwsai. Tamo kok kwchai sama khnaya kode, bachar na hanang no. Musuk bengti beng tang sa tiya khe tabukno. Nokhor tabukno. Nokhor de. Ono nokhor de. O nokhor ja kre ni. Ono hungo tai nwng ma phai nang ya. Nokhor to jani. Nokhor de. Oro. To nukhung ta phai de. Kai ma nang ra o jaga o. Tai ma ka nang ya. Bosoro ang bai talik balik. Iko bai o jaga o. Onyo chwla hamjagwi si tei o jaga o. Sa saya ba. Hai tang ati khe doga rok sori khe. Doga khulok de hai, chwng khe tak boro thana sa. Doga khulok de. Chwng khe tak boro thana ne doga khulok de. Doga khulok de. Bai ta kaphi de, nogo himsi de. Tabuk chwng dadu bo kwrwi kha. Bor se thangwi tongo sinani kwgwi. Tophano dadu nogo thang nailaiya nina. Nok rok bwtwi bo wng tongkha. Thang nailaiya ni himni. Hai, mo sab tala rwgwi toni bai khe, mo tak mo bwrwi khe hapsinala, daga naigwna rikhe phano, no khuluk rwmano. It bai yasara tai wngla kwgwi mo, it bai ma bokhok sina tala no. Sabo gere gere kolok kolok khaito. O, tang khaisa. Iko sab mo doga tala ri kwlang thangkha sido. Nogo hamna hamani. Mo nogo tei ma hamliya. Hai, tangila. Mo paran borok nok phalri kha buino. Paran borok palkhe miliwi. Mo tak buini jago se. Hai hwnkhe chwng tak boro tongsina se. Oro bo ma tongya, oro bo ma tongliya. Tai wngna kwrwi kha. Thalai ma sao kwkwi. Ang bo sasukhe paran borok ta phali, ta phali hinwi. Ang se bwtwi bwtwi aphuru kai, tamo chera boro thang tongsina ne, kharmaisa. Chwng tak bo si tongsinai kwkwi. Daru bo chwngno atike khibi kwlang thangkha. Bai, maya khe tongkha. Maya khe tongkha kwkwi no. Nini bai bo tei tong khainani rang puisa bo kwrwi ani yago khukjak phano nono charina phano kunu chari bo mangla. Aboni chwlai ang thwi thangmano jaga mo kwkwi. Bai, nwng thwikhe ang sabo tongna. Nono wansugwi tak sujal tei ang kunu wngya kwkwi. Chini tongna jaga se kwrwi kha. Dadu bo thwi thangkha. Ani bwsai bo ano nokni rwngkwlai horikha. Tak chini tongna jaga se kwrwi. Aboni chwlai chwng thwi thangmano jaga mo. Bai, bini nogo tongmani bwlasa ang bo maya khui tongkha. Aw kwkwi, bini nogo no thangwi ma tongwi lai sinai ta, tongna jaga kwrwi wng tongmani slai, bono chini bagwi mwtai wng khna. Ako naisingkha de, nono romna de nangno. Ako kwkwi ang bono romgwna do. Wana mani, wana mani, sayung susu borok be tongkha, borok jaga borok wngkha. Oh. Tikliya, bwsala ma ko manu je pang kosto sana ma khaisne ang se kosto tong maliya. Kosa masa. Oh. Oh. Ya, wa thang tongkha, borok kai tongkha, mama sa, mama sa ya. Tamo wng tongkha, nogo borok kwrwi. Oh. Hai kai, kha mukhi tongmani bo. Oh. Mo de si bwsa masa su tongmani je kha tongkha. Jadi khai tongkha ya bwle, nukha songcharo. Babu. Oi, oh, phaikha da, babu, tamo. Oh, tamo to suara ko sa. Wana o, nini bagwi, ya, nini bagwi wana o, bagwi tongmani. Babu, ang kok sanai tongo. Sade, tamo bwtwi ba. Babu, ang ta, o online o Facebook thwngwi bwrwi mankha. Oh, haba kaham kok se. Babu, ano ka bwrwi bo kai ni do, babu. Aw, da kon ham tongkha ba kai nai tangkha ba, ha? Tesa agina he tesa kaham tesa tongkho. Oh, sakdan bo khanda kha. Babu, no bwrwi hai ma ko sango. Hai mai ye. Tabu se tabu. Tabu? Oh. Tabu se kai to. Ojai bai pai khainai. Bijay podo, hoki godo khainai, tabu. Bo kaisa kubla. Am chana hamma tongo, sima khai tongo. Phara phaina bo, babu. Khainai sawo, pora kubu kubu sawo, pora misi sawo no. Oh. Na tumsi pia kate hui sawo. Ang de no kai de, khai kai mana sinai. Babu, ang bo kai, babu. Do, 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 ang kai kai no. Gari riwano 24 lakh wngwi do. Hamjago. Ga bini kar babu, babu, ati ro. Kaisa no sawo pura si labo, labo ho ano. Ab tang sai ye, sai mana mo tam sai mana. Jese bong tung, jese bong tung, phai tung. Kare bai puro, ole choro sing ma choro phai no, sing kare bai puro babu. Ang babu kai ni babu. No babu. Do, baba, da kono ko habi than ko tukoi musui mai rok sa than. Abo mi kaijak nani. Da kono ang kisa ungku khaisi no ko ang wana china tai teng liya. Ta ang ta ang. Sino ko tak de. Abi hamjago ma, hamjago mane sene moke ta khai. Akan hindi. Koi khaiba ang aram sukha babu. Mwnai, chwng tei bwswk le buini nogo tongsinai. Himsidi chwng chini lama chwng thanglai sima chao. Borok thana bo bai. Je lama tongo, ayang ono ma thangnai ta mwnai. Chwng le tei bwswk nini nogo tongsinai. Parani borok rok bo salai tonglaio. Jatre ja kok. Tei bwswk le nini nogo tong mansinai ba. Chwng bo chini lama chwng thangna nangsinai no bile. Chwng amoni slai thangmano chasio. Nini oro le tei bwswk tongsinai ba tongkha bile. Bai, tangwi tongkha. Bithani thangwi nungwi di kwkwi. Tamo sana muchung ba sadi ta ko. Achuk de ako. Haya wasukya, ako sadi tamo sana muchung ba nwng. Bui aito, yang puta ani bo tei, tei tam nenu do tato ta nemu bo nungba tamo ei. Tamo sana ba, ako sade. Nano ani kati tong daya na mubu bo nungba tamo ei. Nwng ano gosiwi de mano ba, ani le kebo le, kebo se kwrwi. Ani ma baba bo chwngno cherai o no khibiwi kwlangkha, tei ani dadu bo ano khibiwi kwlangkha. Ang aswk sana se muchungya. Ani logi o ani kwkhwi bo tongo, nwng bono nai di thang mano ba? Nwng gosi kha hinkhe ang bo hamjago.